Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Tu den wroko di psa de, den bigin wroko na a owru oso fu ADC fu Saramaka, bika yu kan taki disi na wan monumenti, so den o seti en kon, ADC no sa go tranga ini moro. A sa tron wan museum nanga wan exporuimte, skedrei nanga den sortu wan dati. Owktu tapu a dyari ini en lontu den sa poti kabana, èn a proyekti disi sa de wan pisi fu san e lolo nownow de na ini Saramaka, di den e kari Tourist Information and Visitors Center. OS Reeberg orga san den e kari wan beroependag. Disi den du freida di psa de fu gi yonguwan info abra sortu wroko den fu du na ini Sranan, fu namku a wroko fu surdati. A representi fu Alegre, kapten Sham Manising, e representi a wroko anu fu Alegre di den e kari Bureau Civiel Militaire Relaties. CARICOM e tapu a srefi yari di mi o tapu a yari disi tu, banku yari. A wiki disi wan konmakandra san den e kari Heads of Government Meeting sa feni presi na ini Trinidad. Presidenti Chandrika Persat Santokhi owktu sa teki presi na a konmakandra disi. Boi taki den sa hori wan spikri na den fesi luku san CARICOM du te nanga now nanga san CARICOM tron. Den o taki tu abra a prenspari presi di Guyana nanga Sranan sa teki ini a kribisi kontren te den sa tyari a oli nanga a gas, nanga fu namku a moni dati kon pompu ini a ekonomia fu CARICOM. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.